E candu s'allatada? E candu s'allatada. Capitada ca cancuna pedriat su lati? E nci nd'iat meda puru. E ita depiant fai? Sa piadita, sa naraiaus, su pipiu si donaiaus a chi fut de custa pitura, su pipiu ddu pigasta de custa parti si donasta aici po nanca po passai là, tocàt una pariga de dis. E non fadiant non fadiant atra cosa? No, po po fai torrai su no. No. E invece candu is pipiaddus teniant daboreddu? Candu teniant daboreddu poniaus un coddi aici e fadiaus custu bratzu ai custu pei e custu ai custa parti po tres bortas. Chi portàt daboreddu no aciungiat su pei a a sa parti chi portàt su su daboreddu. Oppuru candu portànt gaterreddu poniaus una cartixedda seu, si narat Un'apixedda de s'angioni, ddu poniaus in una foglia de paperi de cussus de de carta chi pigaiaus unu pogheddu celesti, imui non m'arregordu ita si narat, dd'allungiaiaus cun custu e ddu poniaus me innoi totu sa noti, abarrat callenti e chi non si ddu podiat boddiri ddu poniaus duas bortas e ddi passat. E cussu chi m'as nau prima, cumenti si zerriat, is pei travessus? Is pei travessus. E chi fiant. E sa chi naca ddis pigàt aici de torrai lati, ddis poniant su callu fatau, ddus poniant aici, pipieddus ddus furriant a fundu susu po tres bortas e naca ddis passàt. E chi ddu fadiat cussu? E ddu fadiant medas, là, innoi ddu fiat tzia Batistina Macis, meda, dd'ia stetiu provau deu puru, nci fui arrennescia. E po sa 'ucca mala? Tzia mia mi dd'iat amostau, eh. E po sa 'ucca maba? Po sa 'ucca mala ddu giaiaus meli. Meli cun unu mucadoreddu biancu limpiu limpiu e si ddu passaiaus totu in bucca aici, sa buchixedda su pipiu, e meda ddu fadaiaus. E chi fiant scadrius? Chi fiant scadrius no nc'est ni borotalcus no e ni nudda, sa fadiant ollu aminau. E coment'est? E ollu, unu steddiu de ollu cun pagu acua e ddu traballant beni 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 cumenti chi essit una cremixedda e ddi poniant cussu, una 'orta o duas e ddis passat. Oppure? E opuru, custu fiant prus antigu puru, circant pruineddu de de sa rocca, eus a nai, fini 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 e ddis poniant de cussu puru. Deu deu no a fillas mias, ma candu fut mama mia Fadendi a nosu, fadiant aici, no nc'iat nudda sciadaus sa, oppuru custu ollu aminau fadiant. E candu fadiant, poniant, fadiant custas mexinas, narant cancua. No no no. Non narant nudda. No narant nudda, si poniant custas cosas e basta. E de custas mexinas ndi fadiant, ndi fadiant genti manna puru? E ndi fiant genti manna puru, poita portant a manus is papagalladas, andant a tirai faa, a su satu e is manus si si tzacànt, nau, a sa sarda, là. E sa de custu ollu aminau si ddus passàt, a su noti si ddu poniant poita ndi traballai e ndi portànt. E fadiat profetu. E chi unu teniat dabori 'e brenti? Dabori 'e brenti poniant tabacu. Innui? A su ombelicu. E cumenti, cumenti funtzionat cussu? E pigant tabacu e poniant una poddixada diaici e ddu poniant in sa passada. Deu m'arregordu babbu miu una 'orta fut alcolicu e nd'iat papau puru cun unu pagheddu 'e pani. Oi ddi naraiaus nosu babbu. Passau ddi fiat? Ei ei, cussu fiant prus antigu puru de nosu. E sa mexia sena s'anima arruta? Ah, sena s'anima arruta ti dd'ia amostau s'atera 'orta. Cumenti si fait? E immoi non mi potzu nai. Si ddu spieghit. Si ddu spieghit. Poniant unu Cincu fut antigu, unu soddu antigu de cussu mannu mannu, non sciu chi nd'ant ai biu. Unu soddu ddu moddiant cun d'unu pagheddu de tzapu pitichededdeddu, insoma chi abarrat unu pagheddu aici strantaxu e issu s'acapiat, ddu poniant in ollu e ddu poniant me innoi e poniant una tassa diaici, chi fut su dabori cumenti dda tiràt fadiat pam Pariat chi scopiat e insaras a pagu a pagu ti ddu poniant una pariga 'e 'ortas e passat. Totu biaxias sardas antigas. E chi unu teniat dabori a conca? E chi teniat dabori a conca nci fut sa migrania, cussu. Nc'iat una femina chi teniat unu anellu, un'anellu no, e si narat s'aneddu 'e sa migrania. Ddi poniant custa cosa me in conca diaici acapiau a is pilus E nci 'oliat, ddu lassànt unu mesi, sa, e passàt custa cosa, si narat s'aneddu 'e sa migrania. Custa femina fiat morta de diora e funt mortus is fillus puru. E ddu fadiant sceti cun s'oreddu de custa femina? Custa cosa ddu fadiant aici, candu fut una migragna narant. Invecias donant mexinas, donant. E po dda podi agasciai? E po dda podi agasciai ci fut sa lutzara bella, ci aberit totu beni, totu visita. E ita fiat cussu? E boh, est un'erba chi s'agatat in su satu, mi dd'itiat una femina de bixinau, po esempiu dda podi agasciai, mi itiat custa cosa, mi ddu poniat, mi passat, però mi nd'apu papau totu s'insaras, non m'apu postu ponni una dentiera poita ca funt totu papadas is insaras aici in basciu, e custa parti funt in artu, custa parti mi ddas apu papadas totu. E cumenti si poniat custa cosa? Si poniat, si pistat e ddu poniast diaici e ddu abarrast cun su mucadoreddu, dau unu pagheddu de cotoni, poi torrau aici po passai, passat su dolori passat, però abruxat là sa sadra. E chi unu teniat is ogus maus? E non ddu sciu ita ddi narant, ti dd'apu nau, non mi ndi seu mai arregodada, parit chi narant si narat una cosa de druci, una cosa aici, ddi tiant de de unu arriu no, de una mitza narant primu, non sciu dd'ant a cumprendi, bestiat una cosa cumenti unu marranieddu No ddu fadiat tzia Luigina Aresti, narant custa femina. E portàt is ogus maus su piciocu de innoi, issu fiat andau de ingui e bitiu custa cosa e ddus iat apicaus innoi po po una pariga de dis e ddi funt passaus is ogus. Invecias andaus a s'oculista. Faint totu cosas sardas chi fadiant sa genti antiga, là. E chi unu beniat spitzuau de. Eh de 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 sraxu. Eh e ita fadiat? Innoi ci fiat apitau unu giovunu, ndi iat spitzuau un'axa e andànt genti, chi fut fiuda custa cosa tocat a apitai, chi fut bagadia tocat a cantai, chi fiant coiaus baddànt, issu non ddi passat in duas cosas e ddi fut passau candu nat ca deu fui piciochedda pitia de custu e mi nd'arregodu pagu, là, poi fia ancora dexi annus ma ddu intendia sempri nai, de issu puru dd'apu intendiu bortas meda. Fiat fut bagadia sa sraxa e fiant andaus sa genti de biddi gioventude a baddai e ddi fut passau. Ma dd'apu biu in televisioni puru custa cosa de unu. E su contraffaneu? E su contraffaneu fut po ddu passai chi ddi spitzuat unu baballoti là velenosu e nosu ddi tzia avvertiant custa cosa. E issa su contraffaneu ma cun quella cosa diaici fut totu trotoxau totu acapiau in unu pellu de peddi fut. E sa poniant custu contraffaneu po passai su su contravvelenu, là. Invecias imoi faint punturas, faus antibioticus po custas cosas, invecias issus passant custa cosa po parigotus e ddis passat. E ddis est passada. E narant calincuna preghiera? Ah no no no, tzia non dd'ia intendiu mai narendi preghieras. E invece candu is pipieddus s'arrendiant. E issa nat ca ddis liant ogu, ma deu, bella mia, custu non ddu sciu. Sroga mia puru ddu fadiat, issa iat sanau unu cuaddu, m'arregordu una 'orta. Passendi sa strada biviant me ingui in custu vitziu in afitu, dda fiant e dd'iant tzerriada, iat fatu su maxina s'ogu liau, ma deu non dd'apu mai imparau, nau sa beridadi, e custu cuaddu si ndi fut torrau a pesai, fut sighiu a andai a Casteddu, ca andant a carru sa a Casteddu a bitiri sa spesa, no est cumenti a immoi ca passat machinas. Issa ddu scidiat fai, ma a mimi non mi dd'iat imparau, dd'iat imparau a una pobidda, nat ca ddu podiant imparai a totus, prus de una non ddu podiant.